Góðaðinn og velkominn í þessa kynningu á Stata. Ég ætla bara svona aðeins að fara í bara fyrstu skrefin, bara hvað er Stata og af hverju maður ætti að nota Stata. Stata er sem sagt bara tölfræði hugbúnaður og hann er svipaði slíkum, öðrum slíkum hugbúnaðum og forritum og eins og SPSS sem er mikið notaði félagsvísindum á Íslandi, R, SAS, þetta er allt tölfræði forrit og Stata er það líka. Þessi forrit hafa alltaf sína kosti og galla. SPSS hefur líklegast flötustu lærdómskurvuna, learning curve, en er líklegast á bröttustu. Það er auðveldast kannski að komast inn í SPSS, en líklegast myndi öðru fólk verið sammála með því að R væri svona erfiðast að koma inn í. Stata er kannski einhver stað þarna mitt á milli. Stata og R eru sem sagt bæði urunni drifin áfram á skipanna línu. Það er að segja allar aðgerðir sem forritin framkoma, þau eru skrifaðir í skipanna glugga. Notendur SPSS reyða sig oft á að velja aðgerðir úr valmyndum, bara svona menu. En syntaxgluggi í SPSS er þú í búði sem er þá svipað og sem kallað do-skrá í Stata og sem að R-studio myndi líka vera með svipaðan glugga í R. Stata er öflugt og hraðvirk og tæmandi forrit. Þeir eru svolítið tæmandi þá sem sagt er Stata, það er ekki, þeir ekki skipt upp í hluta, svona eins og SPSS til dæmis. Það sem út með eitt svona base pakka í SPSS og svo þetta kaupa aukalega einhverja pakka sem þú vilt nota til dæmis. Það fylgir eitthvað jú í þessum base pakka. Til dæmis ef þú vilt fá pakka í SPSS sem höndlar sem sagt gagnagut, þá er að kaupa hann aukalega. Ef þú vilt gera logistik aðkvarsgreiningu þá þarf að kaupa það aukalega, en því er ekki að fara í Stata, það er bara allt í forritinu, það er tæmandi sem sagt, það er ekki skipt upp. Talandum skiparlínu, það er svona ágætt að koma bara að því strax að svona til lengri tíma liti, þá er best að vinna sér strax að nota skipanir, skrifaða skipanir í Stata. En það getur verið gott að hafa yfirlitið í valmyndinni ef maður er ekki alveg, ef það er komin einhver tími og maður er ekki alveg viss hvernig skipunin hvað hann hét eða hvernig nákvæmlega virkaði, eða maður er að leita einhverju nýju en einhver sem maður ekki alveg hefur ekki notað áður, þá getur verið ágætt að fá svona yfirlit. En það sendir eða hefur, já, sendir runni Stata niðurstöðnar í því sem þú vilt velur úr valmyndinni niður í skipanlínu og þú getur séð bara nákvæmlega skipun og þá fengið betri hugmyndu hvernig var þetta notanda svona meira efficient. Stata er eins og er ekki frýr hugbúnaður eins og er, en hann er mun ódýrari en SPSS. Til dæmis hægt að fá stúdentaleyfi á Stata. Það er líka að fá stúdentaleyfi SPSS, en það gildir bara í ár. Það minnir að kosta eitthvað 25.000 ársleyfi og það er verulega hamlandi. Þú færð ekki sem sagt, þú getur ekki notað það eins og þú væri með fullt forrit. Heldur sé að vera með rétt mál með það. En ertu að fá stúdentaleyfi í Stata, þau eru nákvæmlega eins og önnur leyfi í Stata. Og maður fær allt forritið, ekki bara einhverju part á forritinu eða takmarkaða virkni. Eða það er hægt að fá tímabundið leyfi, hægt að fá 6 mánuði, ár eða bara varanlegt leyfi. Og þegar þetta er skrifað þá var aðtuga Stata í sé sem er svona það leyfi sem þetta duga flestum, þetta fá fyrir 198 dali.
og þá bara aftur forritið, þú getur notað það bara já, forever. Stata er nokkuð notað að vænt án þess að það sé svona hamlandi fyrir virkni forritsins. Það er ekki búið að hvað við segja, dumb it down eins mikið og þannig að það fari að vera hamlandi. Og stata er einnig svona sá tölfræði hugbúnaður sem vex hvað hraðast í fræðilegum skrifum ásamt R. R vaxið mjög hratt seinust ár og stata líka þetta, kynna sér þetta hann á þessu urli sem er hérna, en maður vil sjá þetta nánar. En næst ætlum við bara demba okkur í hvernig stata umhverju lítur út. Það ætlum við bara að gera hérna. Hérna er forritið stata opið og það getur litið svo nú til okkur ef þið eru með það. Eða það getur litið svo nú, en þetta er bara svona. Þetta lítur annarkort svo út eða hins einn, þetta er bara svona stillingaratri sem er kannski kannar mest eftir skjá út með, en gott og vel. Við ætlum að byrja á að kíkja bara hérna yfir hvernig umhverfið er og fyrst ætlum við að byrja hérna á skipanaglugganum. Hérna neðst er skipanagluggin sem eru command hérna. Í þessum glugga eru allar aðgerðir sem viljum að stata framkvæmir fyrir okkur eru skrifaðar hér og síðan keyrðar með ítavæntir. Það er hægt að keyra aðgerðir í stata á þrjá vegu. Það er hægt að skrifa skipanir beint inn í skipanagluggan sem er hér. Það er hægt að keyra þær frá svo kallari dúskrá sem eru síðan sendar í skipanagluggan og síðan er hægt að velja skipanir í valmyndinni í stata. Og síðan kert skipan í skipanagluggunum annað með OK eða Submit sem við sjáum sérna. Dúskrá er svipuð og syntax skrá í SPSS ef einhver þekkir það. Ég mæli með því að í svona stærri verkefnum þeir sem er að vinna með þá er bara ætti það að vera bara algjör regla að nota dúskrá til að halda utanum alla vinsluna og geta endurtekið hann og sýnt öðrum fram á hvernig þú fækst það niðurstöðu sem þú fækst og logskrá líka til að halda bara utanum verkefni. Svo er niðurstöðu gluggi, result setna, sem tekur svona bróðupartin af glugganum og hérna birtast alla niðurstöður þeirra skipana sem við keirum úr skipana glugganum. Það birtast hér, en þessi gluggi geymir takmarkamagn upplýsinga, hann er að ef maður vill geta nálgast allar niðurstöðunum sína setna en nauðsvöld að byggja stata að vista þær í logskrá. Þannig að þessi gluggi hefur bara ákveðið 500 kilobæta minni, þetta er bara texti. Þetta kemur allt í text og hann hefur bara ákveðið minni sem er stillarendar en ef maður vill geta kýtt á þetta setna er bara best að láta stata vista í logskrá. Við erum með review sem er hérna til vinstri og þetta svæði gefur okkur yfirlit í tímaröð yfir allar þar aðgerðir sem við höfum keyrt úr skipanagluggan. Það er að segja að þú skrifa okkur skipin hérna, hún fer hérna og hún er keyrð niðurstöðun og koma síðan hér og skipinu fer síðan hérna bara í tímaröð og yfirlit yfir allar skipanana sem hún hefur að gera. Ef skipinu skilaði villumeldingu þá er skipinu hérna litur rauð sem við séð setna. Og hér finnir að það er breytugluggin variables og hérna er alltaf breytunar í gagnasettinu sem er í minninu gagnaskan sem við opnað hún breytunar hér byrtast þar nafn á breytunni hérna undir name og svo hérna label eða merki miðin á jöfninu sem er nánar útskýring á breytunni og með því að íta hér á þessa ör properties örin þá kemur þessi gluggi upp sem gefur nákvæmur útlistun á hverju breytu sem er valið nafniðunni, hvernig hann er merkt, hvaða format er á henni, hvaða label. Þetta skrifa notes sem er bara minnismerki við hverja breytu fyrir sig og hvernig hann er skilgreind síðan. Svo þetta feila þetta aftur.
hér sjáum við í rauninni hvaða, í hvaða möppu við erum að vinna og það er ágætt að byrja bara hvert verkefni því ég skilgreina möppu það sem að vistar allt sem að er að vinna í þar geyma öll gögnin, gagna setti, dúskárnar, loggskárnar, myndir sem sagt, einhver gröf sem við vinnum með og niðurstöður og töflur sem við þurfum síðan að vinna með. Í næsta vídeói ætlum við að fara hvernig við hlöðum inn skrá og svo bara þurfum við að, svo ætlum við að kíkja nánar á hvernig við kerum tölfræði aðgerðir.